Feel the earth trembling at my feet. Feel the waters churning, rising from the deep. I know the trees are swaying with their family seats. Karon ang feeling na ako, grabe kay ka lipay ug mao gini atong pangandoy sa una pa. Niingon ko nimo sa una nga atong nag-propose ko nimo nga puhon ikaw na akong pakaslan hantud. Ug karon na hitabo na gid atong gipangandoy nga pakaslan ti ka. Og excited kay ko mahitabo og sa atong future, excited tapos kay ko. Unsay padulngan, ikaw ra gid pirmi akong pilion. Hantod sa hantod. Kung makalisod man ganita pero padaygon gyapon ako nga ako mohimog amahan nga tarong. Happy birthday to you. Hey, hey, hey. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday, Klien. Hey. This is a gift from your bride. So, she prepared this, a surprise for you. So, she told me she loved you so much. So, this is her gift and the letter. Brad, inaot nga kaning adlaw mo ang sinugdanan sa inyong colorful future and congratulations sa inyong tuwa ni Rexilyn. From the moment I met you, I knew my life would be never the same. You are my best friend. You are my confidant and my greatest blessing. Today, I promise to love you without condition, to honor and respect you, and to stand by your side through every joy and challenge. I vow to laugh with you in times of happiness, comfort you in times of sorrow, and grow with you in love. For all the days of my life, you are my forever, and I choose you today and tomorrow and always. I respect and choose you. I love you. Desert to a garden, a trickle to a stream. Pasalamat ko sa imong Panginoon nga malampuson ka sa imong pagminyo nga way mga pagsuway nga moabot sa imong kinabuhi. Daghang salamat. Klien, salamat sa mga sacrifices nimo para sa family. So, welcome to your new journey. Magpasalamat mi nga magminyo ka ra. At the end, kay isod kaayo nga magpabiling walitaw. Welcome to the new journey. Rises from the dead. All hope. Hi, Mo. Hello. First of all, congrats to us. We made it this far. I know, dugay na nato ning gipaabot. Ang maghiusa kita diha atubangan sa Ginoo. Fast forward thinking. Na-remember pa jud nako ang unang panahon nga nakita ti ka. And I'm not interested in you by that time. But you find a way aron lang jud mapansin ti ka. Og diri na migawas imong hukagi moves. Kunuhay nangayo ka na kog piso
para mo palit atong hulog-hulog piso nga tubig. But then, nagpapansin ra di ay. And dito nagsugod ang tanan. Anaykot sa ato ang pag-meet nga mula sa piso nabuo ang dalawang puso. Kasi here we are today in front of our loved ones and those people nga willing to share their happiness to us. Busa grateful ko nga gipili ko nimo. Bisan pa man sa akong pagkamaldita, out of patient kasagaran, but still, you pursue to stay. I remember nga bisan dili ikaw ang lalaki nga akong nakita before nga makauban nako hangtod sa hangtod, pero gipakita jud nimo nga worthy ka nga higugmaon nako ug mahimong banan nako karon. Sa una nagkalisod ko sa Cebu, ikaw jud permi ang musakripisyo. Bisan pa man ako walay makaon nangita kag paagi. Aron ako aduna lang choy nakaon. Ug gani nakaingon ko sa akong kaugalingon nga dapat ba mo padayon kung paghigugma kanimo nga bisan dili tinuod akong gugma, pero gipakita jud nimo ang tinuod nga ako kasurinderon na. Moingon na lang ko nimo nga magbulag na ta tungod kay guilty ko tungod pure imong love ka nako, pero ako dili seryoso. Ug nakita nako or dito na ko na-appreciate nga nag-working student ka sa adlaw sa ting klase. Mangita pa jud kag trabaho sa Saturday aron lang masuportaan ko nimo, mapakaon ko nimo, matabangan ko nimo aron makabayad sa boarding house para dili nako matulog sa gawas. Maong karon atubangan sa Ginoo o diha sa Ginoo, isaad nako kanimo nga higugmaon ti ka, a pure love na sama sa paghigugma nimo kanako. Akong saad nga mapuno tag paghigugmaay sa atong buon nga family diha sa Ginoo. Nasayod siya nga kasagaran dili ko pasensyosa, pero diha sa 1 Corinthians chapter 13 from verse 4 to 8 nga ang gugma puno sa pasensya, ang gugma nga dunay pagkabuotan, ug akong saad kanimo kanunay kong morespeto kanimo ug mosuporta kanimo hangtod sa imuhang mga plano sa kinabuhi nga ato yung kabuoton. Musa, salamat kaayo and I love you so much. Aga, thank you for the surprise and thank you for everything. Sa imong karon, wa ko nag-expect nga mao din yang gift. Pero daghang kayong salamat kay magamit gyud nako sa malayo ko sa maduol. Matarong ko og naang Ginoo nako. Thank you kaayo. Salamat kayo. Ma, thank you kaayo. Salamat kay imadyo kong gikuan pa kayo kailangan bisan pa man nga magkalisod mangita kag paagi aron lang yun nga mabuhi mi o karon ni anak ko imadyo kong giayo og kanang atiman bisan pag nagkalisod na ginakuan nawala na to akong amahan, pero nagpadayon ka nga ako ang inahan o naging amahan yun na ako. Mo nagsalamat kaayo kay bisan pa man nga kanang mo kuan ako kung buo na po kung akong kaugalingong pamilya dili yun ti kapasagdaan. Basta padayon ko nga mupuan sa imo ha. Hangtod nga akong ginaampo gyud ang imong kaayuhan diha sa Ginoo. Salamat kaayo sa tanan-tanan. I love you. Tingnan yung Bible. Proverbs 18:22, he who finds wife finds what is good and receives favor from the Lord.
regardless sa sitwasyon, regardless sa kahimtang, ang sugo sa Ginoo sa bana higugmaon ang asawa. So package na tanang doon, higugmaon ang asawa. Kabalo mo doon ako'y babaeng pangutanan. Kanus ang mabati sa asawa nga tinuod siyang gigugmas bana. Ambot unang utanab ng mga asawa diri. Dali kay na isultion niya kung I love you asawa, I love you darling, kung naamo sa nindot nga sitwasyon, nag-love making, naamo sa mga accomplishment. Pero ingon na ibabay ningon ako, pastor, ang tinuod nga gugma sa bana, mabati nako. Panahon nga nako'y gibati sa lawas. Iya kong sabton, iya kong respetuon. Panahon, pastor, nga na ako sa kahimtang nga lisod kaayo. Nako sa sitwasyon nga down kay ko, discouraged kay ko, pero na akong bana. Dito na ako ma-appreciate nga tinuod nga gugma. Hi lang, aga. Salamat sa tanan sa imong suporta na ako ug kanunay pag suporta sa kalisod ug kataas sa atong grasya nga imong gihatag nako. Ug mga suporta nga ups and down nato nagkakanunay nako ug padayon imong pagsuporta nako. Antod sa paglambo sa atong kinabuhi ug sa atong pamilya pohon. Nga ikaw ug kanunay akong pilion. Hantod sa hantod. I love you.